Iya, kita sudah sampai di Curug Cihanjawar. Ini dia situasinya. Wow. Curug Cihanjawar itu, lihat tuh curugnya, air terjun. Kita coba jalan. Menyeramkan. Kita jalan, kita lihat itu air terjunnya, curug. Sudah terlihat pemirsa. Di kiri, di kanannya ada pedagang. Itu dia. Selamat datang di wisata Curug Cihanjawar. Jalannya hati-hati licin, banyak lumutnya. Kebetulan nih habis hujan, gerimis pemirsa. Wow, harus berhati-hati. Oh, harus berhati-hati sekali. Ini licin. Itu dia aliran airnya ke sana. Wow. Kita turun lagi ya. Kita coba turun lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita turun lagi. Turun lagi. Ini hari ketiga libur Idul Fitri 1443 Hijriah, Garut. Ini dia. Ini airnya. Wow. Ini batu besar, batu lebar sekali nih batu. Batunya besar dan lebar. Habis hujan guys. Kondisinya licin. Kita coba terus jalan lagi. Kita jalan lagi, nih tangga lundak-lundakan, masih alami sekali, masih natural. Wow, tapi jalan menuju sininya itu cuma bisa satu mobil dan masih berbatu, belum di hot mix atau belum di beton. Ini dia pemirsa, ini guys. Ini curugnya. Nah, itu dia. Kita ambil lagi spot. Nah, ini dia. Wow. Sekitarnya. Kita coba lagi jalan naik. Kita naik ke atas air terjunnya.
jalannya. Kita naik tangga ke sana. Ah, itu ke sana. Ada bapak-bapak. Itu dia. Naik ke sana. Wow. Wow. Ini dia posisi air terjunnya. Kita langsung di bawah. Di bawah air terjunnya. Wow. Percikan air kena muka, kena wajah. Itu dia. Oh, ada yang ngajak salaman. Kita coba berjalan ke sebelah kiri dari air terjunnya. Kita tidak fokus. Kita ambil. Ini dia pemirsa. Oh, nggak dapat. Kita mundur lagi. Ah, ini dia. Itu anak-anak bermain di arus. Oh, harus hati-hati itu. Jalan nih. Oh, ini air terkena muka, terkena wajah, segar. Wow. Oh. Eta gorengan nah. Gorengannya umpetin dulu. Nah, situ. Ya, tangannya jempol. Wow, ini air memercik. Hai, hai, woi, dadah dulu. Oke. Ini dia air terjunnya. Kita ambil spot dari jauh. Ah, ini dia. Hanya saja akses menuju Curug Cihanjawar ini masih sangat berbahaya untuk dilalui mobil roda 4, mobil-mobil pribadi. Ini tidak recommended, tidak bisa dilalui, apalagi dalam kondisi setelah hujan atau gerimis, jalanan licin. Mungkin perlu pertimbangan dari Pemda setempat
untuk dapat melebarkan jalannya untuk bisa akses menuju Curug Cihanjawar ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.